tout ce qui brille lui a fait beaucoup de tort, se laissant attirer par un curieux reflet, elle qui chantait de sa belle voix de stentor, une mélodie à vous couper le sifflet. Quand le roi Charles IX alla conter Fleurette à sa belle Marie dans le pays des loges, ne doutez pas qu'une simple amourette du charmant petit oiseau ferait son éloge. Se perdant dans les bois, l'intrépide galant tomba nez à nez avec des parpaillots. Ceux-là ne se montrèrent nullement méchants et lui firent offrande d'un merveilleux fricot. Un goutteux pâté entouré d'une croûte délecta ce si délicat palais royal que le souverain enfit son casse-croûte avant que de courir à sa bacchanale. Au chant de l'alouette, je veille, je dors, j'écoute l'alouette et puis je m'endors. Désirant retrouver ce précieux plaisir, fit venir près de lui le gentil pâtissier, afin de toujours pouvoir se réjouir des alouettes lorsqu'il les aurait plumées. J'ai trouvé la caille assise sur son lit, j'ai trouvé la caille assise sur son lit. Depuis, le pauvre passereau est pourchassé, attiré par les illusions de ce miroir, pour glisser dedans une pâte feuilletée, il se cassera le bec contre nos mâchoires. J'ai marché sur l'aile et la nuit rompit. J'ai marché sur l'aile et la nuit rompit. Quelle triste fin pour un merveilleux chanteur. Simple farce qui le laissa sans voix. Plat indigeste que s'offrent des amateurs comme pour les ortolans d'un certain François. Au chant de l'alouette, je veille et je dors. J'écoute l'alouette et puis je m'endors. On affirme encore que deux drôles d'oiseaux disposent d'un ramage digne de leur plumage. Que penser alors de tous ces godelureaux qui se contenteraient d'en faire tout un fromage? Elle m'a dit puceur, retire-toi d'ici. Elle m'a dit puceur, retire-toi d'ici. Sans hésiter, volons-leur dans les plumes pour leur faire payer leur honteuse gourmandise. Par ma faribole ici les allume, moquant leur insatiable bêtise. Je ne suis pas plus seul que je lui répondis. Au chant de l'alouette, je veille et je dors. J'écoute l'alouette et puis je...